Zame enn lalit a trwa pa ti enn problem, sa. Zame. Dernie eleksion, MMM inn al tousel, mo krwar, non? Wi. Dernie eleksion, Parti Travayis, PMSD, inn al lezot kote. E ti ena MSM, ML, lezot kote, avek MP, ek tou so bann agram bagram. Ok? Donk, ti ena enn lalit a trwa dernie eleksion. Efektivman. Donk, nou kas enn mit. Deza, nou kas enn mit. Nou detrir sa mit la net, kan nou koz rezilta eleksion ki ena dan nou pei an 1976. Mo pa ti ne. Mo krwar plizier dimoun ki ti la, la, ki otour sa plato la, pa ti ne. Me selman nou bizin, kan nou fer politik, interes nou a listwar politik. Toutafe. Kan nou get listwar politik nou pei, nou trouve ki enn nasion anvi enn sanzman, li fer li dan lezirn. Nou trouv li dan Moris, 76. Ok. Aster la, pou vinn lor lakestion de sanzman. Pou mwa, fondamantalman, sanzman la, li bizin embedded, li bizin inskri dan lezenn mem de sa parti ki pou amenn sa sanzman la. Li pa mwa ki pe desid sa, hein, li pa mwa ki pe dir sa. Se tou listwar politik des 200 dernières années dans notre civilisation telle qu'il est aujourd'hui. Les 200 dernières années d'histoire, kan nou gete, inn ena, biensir, bann lider karismatik, me inn ena osi enn lamas ki pous li. Mo pran enn lexanp. Lapenn de mor, par exanp, ena plis ki 160 pei, pou pa dir enn betiz, ki'nn aboli li dan lemond, ok? Me li pa'nn vinn depi lao sa, selman. Li'nn vinn depi anba osi. Ou konpran? Donk, seki nou, nou krwar, o nivo di LPM, se ki nou bizin ena enn model de demokrasi partisipativ. Se pou sa ki, par exanp, o nivo di leadership, isi, ou pa pou tann mwa vinn sant laglwar okenn lider, mwa, parski dan nou group, nou bann dimoun ki nou pe kolabore ansam pou nou ariv a enn rezilta. Le rezilta, se kwa? Be, li inportan nou rapele ki deza o nivo di LPM mem, il y a enn regroupman de plizier parti, 100% Citoyen, GREA, Mouvman Patriotik, enn parti de bann dimoun de diferan bor, ki'nn regroupe pou kre le LPM. Deza, dan so zenn, dan so l'ADN, li vinn enn regroupman. Aster la, nou ena bann lezot dimoun ki pe raprose ankor. E eski nou pe rasanble sa bann dimoun la otour d'enn leadership for e karismatik? Wi. Eski nou pe rasanble sa bann dimoun la otour de bann program e de bann lide? Mwa, mo tre kontan, par exanp, kan mo get le program dot parti kontanporin la, e ki mo trouv bann mezir ki, par exanp, ti ena dan program 100% Citoyen, ki alepok osi 100% Citoyen ti fer lademars vizavi bann lezot parti, hein, ke se swa Rezistans, ke se swa Reform. Nou ti fer lademars deza. Li inskri dan nou l'ADN, nou, de rasanble. Kifer, kone, ena enn filozofi politik ki apel Tocquevillien. Se enn filozof, sa. E li, li panse ki le pouvwar, li bizin vinn depi labaz pou ki nou obtenir enn sanzman veritab. Ok? Li bon ki ena enn leadership for, li bon ki ena enn leadership. Ou'nn dir enn zafer tre interesan taler la, ki, eski zot pe rapros zot avek enn lider karismatik, me nou pa ankor kone ki sa lider la ete, taler nou vinn lor sa kestion la. Non, me atande, seki mo'nn dir, se ki eski nou ena enn leadership for e karismatik? Mo dir ou wi. E nou form de leadership azordi, li kolegial. Savedir ki ena sertin dimoun ki pou pli fasilman koz avek le lider di Reform Party, ena sertin dimoun ki pou pli fasilman koz avek le reprezantan de Rezistans ek Alternativ, ena sertin dimoun ki pou pli fasilman koz avek de reprezantan dot parti, dot bor politik. Se sa lafors de sa leadership kolegial la. La, depi ki Parti Travayis, MMM ek PMSD inn fer zot lalians, nou rant an soumarin, nou plonze, nou pe al negosie avek tou bann partner ki zordi kredib, an atandan ki bann parti ki la depi 50 an, zot osi, zot lizie ouver, zot trouve ki nou tou bizin kapav travay ansam dan enn sel direksion. Eliminn le sistem aktiel. Ou kestion, li bien pertinan parski ou pe demande eski enn regroupman de bann parti extra-parlimanter pou fer le jeu de Pravind Jugnauth et du gouvernement actuel. Ma repons se klerman non. Parski 2014, Travayis, PMSD kont MSM, MSM gagne. 2019, Travayis, PMSD MMM, trwaziem parti, kont MSM, MSM regagne. Donk pou nou e lapopilasion, li kler. Kisannla pe fer le jeu de Pravind Jugnauth de Jump Him zordi, se Dokter Navinchandra Ramgoolam. Koman? Se li, en se portant, encore une fois, Premier ministre, encore une fois, en se postulant pour le poste du Premier ministre, avek tou seki pase depi 2005 a 2010 e ziska 2014, nou kone tou bann kastrol, nou pa pou rant ladan, ek tou bann Cliff Lerban, ek Roshi fek fer enn lalis de tou so bann issue ki ena. Zordi, eski sa dimoun la ena enn kredibilite pou al prezant li devan lapopilasion, pou al dir li, ok, be refer mwa konfians a laz ki mo ena? Sert, li ena boukou lexperyans, li ena, me selman, le personn azordi ena enn reze total anver set personn la. Nou trouv ou lider pe reklam enn fas a fas avek Navin Ramgoolam, nou finn tann boukou de kritik. Mo kapav fini reponn ou lor, mo kapav fini reponn ou lor premie, nou pou revinn lor sa, nou pou revinn lor sa, mo panse, li enn bann tematik de lemision, nou pou revinn lor sa. Apre, mo ti anvi zis revinn fer sur le jeu du MSM. Mo pa dakor e fondamantalman an dezakor avek set tematik la. Azordi, sel dimoun ki pe fer le jeu de Pravind Jugnauth, e Pravind Jugnauth kone so best enemy, se Navin Ramgoolam. Tank Navin Ramgoolam pou la, tank le Parti Travayis touzour pou soutenir sa lider ki desi de fwa, de fwa pa'nn eli, hein. Zordi Navin Ramgoolam, se enn extra parlimanter, se mem pa parlimanter. Donk, li dan mem bato ki nou, ki nou asize la.